Gamsunga deium lou tah thil ti ding ham, kichat um tah ti ding ham, thilpha ham, thilse ham jong kihethei lou khop sehna thil lhung. Tulai tah a eiho le eiho kikah a kithatona, kitha chimitna aum jingin. Hitoh kilhonin tuni khon jong Pu Nehkam ama kithana toh kisai in houlimna ana bol u hitin. Hiche tobang tohgon ahilouva le hitobang dinmun hi jat dang ten abol jongle iham kiti a, eiho sung kikah hitobang dinmun hi ahung lhun tengle, koi chu athemmo a panga, koi chu athem a pang ding ham ti jong kihethei lou liu khop sehna hi. Hitia hi igamsung uva hi, inam dinmun uva hi, tulai tah dinmun a hi tiu hitin. Hitobang lunggel ngaito, hitobang lungput toh kivop jinga hinkho iman jing lai u ahin. Eiho gamsung hung khantou a, eiho gamsung hung kikhel ding chu iga gel a ahile, ahahsa lheh jengin pohnat aumin ahi. Hiche Pu Nehkam ama thi chungchang hi tulai ihet jing ma bang uvin, ama thina toh kisai a houlim ding ihi jeh uvin, athi dan hi, ama hi date 30 August 2025 nilhah khojin lama chun achenna Manja kho Karbi Anglong a Kuki thingnoi hon chemin ana sunlih uve tin thulhut akimun ahi. Hiche chu Kuki thingnoi hon chemin ana sunlih jou uva chu vadung a hi ana paimang uva. Chuteng tah thusoh kimu dungjuia chun ama hi August 6 nikho a Imphal a hi peace meeting a chu witness dinga Thadou Inpi Manipur Lamjathang Party ho nung ana jui jeh a hi kithat ahi tin thulhut akimun, hiche a kona ahung sosang chu ipi ham tile hin, Mister Lamjathang le a party ho jong hi nasatah a mi tampin hiche amaho phai sunga agavalut u. Chuteng tah le hi tuchung athipa Pu Nehkam chung thu hi athah beh in ahung viral lheh in, athah pen tulai a hin news ivetna le headline in apang kit tauvin ahi. Thilsoh umdan hi ivet le, Pu Nehkam banga Imphal a che jouse hi aban aban a hung kibolchah dingin aumin, Pu Nehkam hi chemcha kisunlih a vadunga kipaimang ahin, adang ho hi iti lamdol a kithat ding ham ti vang chu akihe tapon, akitha dan u hi jat chom cheh hung hi ding ahi tin ginchatna thulhut chun akimun ahi. Chuteng tah le Thadou Literature Society, TLS, Chairman Pu Nehkam Jomhao kithana chunga hi TSA GHQ in jong lunghempina ana bol uvin, amahon lunghempina thuthot abolna uva chun, jan hi August nisim 30 nilhah nidan 7:30 PM vela Kuki thingnoi hidinga ginmo um hon Assam gam Karbi Anglong Manja kho Chonghang venga cheng Pu Nehkam Jomhao kum 59 Thadou Literature Society Chairman hunama ana mat uva lungsetna beihela athana chung uva Thadou Student Association General Headquarters in lunghempina ana nei in ahi. Hitichun thulhut ahilouva le lunghempina thuthot ahin bol uvin, abana chun TSA GHQ in lunghempina thuphon abolna chun Pu Nehkam hi phat masa jep ma Imphal khopi sunga Thadou le Meitei te kikah a chamna thuseiya vaikon ho lah a pan agalah jeh a kithat ahi. Ama chamna thuseiya pan agalah chu chamna deilou Kuki thingnoi hon ana jahda u ahi atiuvin ahi. Hitobanga vetlom lou tah a na kitong hin nam sunga lamkai thil hetthem khat asuh lhahsam jeh hilouvin jat le nam jouse loupina jong asuhchul ahi tin asei uvin ahi. Ama amolim hi Thadou nam mite a dinga manna khat ahin. Jopa banga kingaisang ama kipehdohna hi thutah, thudih, chamna umna dinga pan kilahna thusim hoa kikhelna khat a kisei jing ding ahitai tin asei uvin ahi. TSA in Ama hi thutah thudih chamna um ding dei jeh a Thadou martyr changa kisim ding ahitai. Ama tohdoh boldoh ho hin khonung le Thadou khangthah te themjilna lampang, chon le khan chamna lampang a alung u suhthou jing ding, ahilouva alung u ahin suhthou jing ding ahi. Hiti chun amaho hin lunghempina thuthot Thadou Literature Society hon atohkhompi hon lunghempina thuthot ana bol uvin. Chuteng tah jongle hitoh kilhona lekha khat kimu kit chu, hiche hi demna thuphon khat Kuki National Assembly, KNA a kona thuphon chu ipi ham tile hin, demna thuphon chu gamsung mite henga ikhetsah nom u chu ahile, thu khetdol a, janhi tarik 30 alha lha 8 kum 2025 pung 7:30 PM vel a namsunga thilsoh deium lou tah sopi Nehkam Jomhao Manja akithat in akiholmoi ti chunga thilsoh hi gamsung le namsunga soh dia itih laija jong deium lou tah ahi. Hitobang thilbol ho hi sangtah in demna akinei jin, chule hiche thilsoh chungchanga koitobang namsunga ana pangkha a aum le nampin kihetpeh lou, aman themmona lhingset akipoh ding ahi, ti ahin KNA hon jong demna thuphon ahin bol ngal uvin ahi. Hitoh kisai a aban in jong eiho sung sehseh hilou, Meitei leikai sunga Arambai Tenggol tulai tah a phao pen hon jong, amaho in jong hichepa thina chunga hin demna nasatah ahin bol uvin. Hiche Arambai Tenggol ho, Meitei hon jong pohnatna ti ding ham, ahilouva le hiche eimipa thina chunga amahon kam ahin keh thei jeh uvin jong mi tampi in asung lama thuguh aum chu ipi tobang hiding ham ti chu achinchai he hih jongle thuguh vang aume ti chu aban aban ahebe cheh uvin ahi. Chuna bana Thadou Inpi Assam in jong phondohna ahilouva le hiche martyr Nehkam Jomhao kithana thu a hetsahna ana bol, amahon ana phondoh u chu ipi ham tile hin, martyr Pu Lungdamsa hi tuni chan in akimu naipoi tin asei uvin, alungdamsa holna hi tuni le Assam government in police le SDRF adang dang mangcha a tuni le holjomna anei be nalai diu ahi tin thulhuh akimun ahi. Hiche isopi pau ti ding ham, ipu pau, ama Pu Nehkam Jomhao hi athina chu thaini lang chu ahitan, hijongle tuni tarik 1 September date 1 hiche nikho tuni chan geiya hi alung hi kimu lou lai ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Mi tampi alung hi akimu tai, alung hi akimu poi, akivuidoh tai, akivuidoh poi tia hi gamtin thulhang jong ahung um jingin, tuni jan ham ahiloule tundunga ham amudoh diu akisei thei pon, tupet nin vang hin tuchan a hin alung hi akimudoh naipoi ti hi Assam Thadou Inpi in hetsahna ahin bol in. Chuteng tahle anina amahon asei be nauva chun KNA Karbi Anglong le abakai hon martyr Pu le Pu Janglun Thadou, President TIKA teni chu achesa nisim 29 lhajing August 2025 nikho a thini manni le kipani a kidon lou ding ahi tia thuso anei jou uva, Kuki Inpi Assam KIA thupehna noiya KSO Karbi Anglong in tunia Thadou martyr Pu Lungdamsa holdohna dia panlah ding atiu jong TIA in akigel khomin athusoh u jabolna Kuki ho kingaicha poi tin Thadou nampi henga hetsahna akinei in ahi. Hiche toh kilhonin Pu Lingin Singson, President KSO KA le atohkhompi ho akingaicha poi tin avel a hetsahna jong aumin, athumna aphonnauva chun Pu Janglun Thadou, President Thadou Inpi Karbi Anglong makaina a tuni le CEM KAAC, DC chule SSP Karbi Anglong ho toh kimutona toh demand pehlutna kinei ding ahi. Alina a chun Prime Minister, Union Home Minister, Assam Chief Minister le Circle Officer adang dang ho henga memorandum pehlutna tuni le kinei ding ahi tin abol kit uvin, athumna a amahon agenda chu martyr Pu Lungdamsa kimu tokah a Manja Police Station le akimvel a Thadou nam mite jouse ahung thei jouse ikisuhkhom jing diuvin temna ahung kinei in ahi. Alangkhat a hiche Thadou Inpi Assam in thuphon ahin bolna hin mi tampi in kinel bautomna um kit in Thadou versus Kuki ti chu ahung lengdoh kit in ahi. Eihon ha sei sao pou tin, thil umdan ho jong het u hin, isei jongle achim aum tan, aban chal u hitin. Ahile, hiche chungchanga, Pu Nehkam thina chungchanga hin, Meitei Alliance, ipi ham in Pu Nehkam Jom Hao kithana kholchil ding le SoO kisuhsao be nalou dinga hin Governor hin ngehna ana bol kit uvin ahi. Kuki mi thi, Kuki ahilouva le eimi, eiho Thadou Kuki mi hijongle, isopi pau hi Meitei ho jong athina chunga hin nasatah in akisalal uvin, nasatah in apanpi uve ti hi mi tampi in lunggel ngaito inei nau khat jong ahi in ahi. Hiche Meitei Alliance in Kuki thingnoi ho toh Suspension of Operation, SoO, kisuhsao be tohgon ho nopeh lou dingin Manipur Governor henga ngehna jong anei in, chule Pu Nehkam Jom Hao kithana chungchang jong thudih tah a kholchilna aumna dingin hetsahna jong ana nei in ahi. Hiche kiloikhomna in thuphon abolna a chun, hitobanga dan le mol juilou tolthat ho chunga gotna akipehna din Manipur Governor pa henga ngehna jong anei uvin, chule achesa August nisim 6 nia Imphal khopia chamna thusei a pan, gala Thadou lamkai ho jouse jong security pe dingin temna ana bol tauvin ahi. Hiche amahon thuphon ahin bol nauva hin, Pu Lamjathang ho, Mister Lamjathang le aloi ho, a team ho hin nasatah a Meitei ho toh akikhot jop dan u akimu be in, chuteng tahle Meitei hon a support dan u, Meitei hon ipi lunggel thuguh anei u ham ti jong nasatah in eihetsah be uvin ahi. Hiche toh kilhon a chun, maban hinkho a phai a ana che ho thina jong ahin to be be diu hi ginchat ahijeh chun, Meitei Alliance hon security force pe dingin jong amaho hi lamkai ho ahilouva le Manipur Governor koma ngehna jong ana bol uvin ahi. Chuteng tahle Kuki National Organization, KNO le United People's Front, UPF, dan palkeh a pang jing kiloikhomna toh SoO suhsao be ding kiti hi dan dihlou tah a thil kibol hiding ahi tin ana phong be uvin, hiche thuphon kibol chun Manipur government lui in achesa kum 2024 February lha SoO kichai a, suhsao be lou dinga thulhahna ana nei jong chu geldohsahna anei kit in ahi. Meitei Alliance ho chun Pu Nehkam Jom Hao kitha hin Manipur sunga chamna umna ding, chenkhomna ding, kingailutna dinga tohgon kinei ho jouse asuhset ahi atiuvin ahi. Pu Nehkam hi miching tah, lamkai thil hetthem tah mi ahin, Imphal khopia Thadou le Meitei jat le nam teni kikah a chamna thusei a apan jeh Kuki thingnoi hon amuda uva athau ahi tin Meitei ho chun ana phondoh uvin. Hitobanga mona neilou milham ho kitha jing hin dan dihlou tah a galgu bol ho kiven aphatchom louna aphachen in, Manipur hin hunam kibolna thei, chamna thu kisuhthipna thei dan hilouvin, chamna umna thei, bittah umna thei, kijatona umna thei dan le mol anei dinga lomtah joh ahi tin thuphon ana bol uvin ahi. Hitobang dinmuna i um laitah u, hiche Pu Nehkam athina chunga hin achesa phatna phai sunga gavah lut Mister Lamjathang le aloi dangdang ho jong minphan ahung um tan, thu ho chu abanban in ahung sosang kit in, Lamjathang chepi Thadou pom ho henga jong atumbeh in, thuthot ahung um in, mi tampi in, Kuki chapa chanu ho in mi tampi in alungdei louna ho ahin sei uvin, adeh a Kuki versus Thadou kiti ho jong avel in ahung potdoh kit in, hiche toh kilhon a chun Lamjathang in achepi Thadou pom ho henga thuthot ahin bol uvin. Hiche Thadou kahi, amahon abolna uva chun Thadou kahin, Kuki kahi poi, ti hon nathilbol jouseu mi engkal nangin a nabol jing uva, mi nachogunset jing uva, mi nasuhlunghang tengleu Kuki ho nahin ngoh jiuva, nahin suhminset jiu hi kingahdoh dap beh uvin tin Kuki tah chapa tah chanu hon thuphonna ahin bol uvin ahi. Amahon abol be nauva chun, Thadou kahi in nakiti uva, Kuki kahi poi nakitiu le, nahi hinauvin kihi thim beh uvin lang, kium thim beh uvin. Thadou Kuki ho hi Meitei ten gancha bol a eibol uva, chandia lom chanvo ho jong pelouva eikoi uva, pupa gamsung kisan a thunei theilouva eikoi jeh uva Meitei le Kuki gal hi hung sohkha ahin, nangho Thadou ho kisuhpei, kitoupeina ding ahipoi. Galmi toh kikhotjopna hiu le galmi nahiu ahitan, galmi thama tham dia lom mong chu nahiu hilou ham? Nasopi thilong kijam ho jouse jong kihetkhel jeh bou ahi e nagati uva, Meitei te kengchutpha um kit theina dinga naga kipedoh ipi kibol, ipi bol kisa nahi mong mong ham? Thadou hi Kuki ahipoi natiu ahi. Hijeh a hi Thadou le Meitei kikah a chamna aum theina dinga buipi maimai kahiuve natiu le, thipbeh in kibuipi kom tauvang. Chuteng tahle hiche itobang ho hi social media platform tincheng jousea Imphal a chamna sema nachenau, Kuki te engkalna le phinna gunsetna nahampolotpi uva, Kuki chanu, Kuki chapa thisan long jouse against na le musetna thusei lasah nathokhum jing uva, vannoi mu dinga ILL a kisa jing nahiu ham tin Kuki tah chapa tah chanu konkhat in demna nasatah napeuvin. Aseibe nauva, mimal a pat community minpu a Facebook profile page, WhatsApp channel chengei nahon jouse uva la anti Kuki tone ngen in thusei lasah nabol jing un. Tuni geijin Kuki douma thu jing le Kuki engkalna ngen in thusei lasah nakiteh tho jing uvin, ipi mong mong dei le hol nahiu ham? Gamdanga nakithadou tumsah nau napohlut uva, mi kimanchahna nasuhboi ho, Kuki sunga kiloikhomna um hon kihoukhom tho a thu a seicham ding atiu jong nangho kiletsahna le kifelsahna jal a police a FIR joh nale bolkhum uva, kithuneisah tah le ijangtet tut joh a naumkhum joh u hilou ham? Mi suboi bep nahiu jeh a min donlouva nakoi kisan u, mi chou bebe na nanei u ham? Meitei te toh chamna nasep vang uva Meitei ten jong Kuki le Kuki hilou, Thadou akihetkhenna aumpoi atiu. Ahi chu chu mi lah a min phatna dinga nabol phat vang uva, Meitei milham ho jeng in jong nahet uva, namudah u jong nakihet lou u ham? Hiche jong chu akhet lou nahisah u ham? Assam langa boina nato, tua ajeh apol bei a Kuki te nangoh jing vang uva, napu teu, na Pathen teu, Meitei ten Kuki te minsetna dinga abol u ahi koijin ahet em? Nangho Kuki suhminsetna dinga hung kimangcha ho chu ipi a kigel nahiuva, ima jouse Kuki nangoh jing u ham? Kuki lamkai akoi hile, nangho uisu seiya sei ding ahipon, nang na Thadou lamkai ho joh chu na Imphal uva nachenlutna ding u, gampam a nahoubung tumphu ding u, nasum mu ding u, Meitei ten sei dinga nahinpeh ho, seiphong le dinga nakikoitup ho chu sei uvin lang, Kuki kahipoi natiu le, Kuki te kivaipoh le kimanchahna hoa nakam u kihuhbing uvin tin, tahchanu tahchapa hon thulhuhna le demna nasatah Thadou kahi ti adih a, Thadou lah a jong hi Mister Lamjathang le anungjui ho chunga nasatah in lunglhai louna ahin phong ngal uvin ahi. Achungchana jong Assam Kuki chate kah a jong boina nasatah alangkhat in alhung kit tan, Assam Kuki chate kah a boina hi masanga pat umlou ahi tina ahi dehpon, hijongle aha boiset sohna vang, ahilouva ahung khohsetna hi Manipur gam a Kuki chate le Meitei te kah a boina jeh a Assam gam a hung kisel, Eden hon a gul chu mihem hung kisoh a, tua Lamjathang hi ahitai ati pau hung lutna kipat hi boina khohse ahi tin Assam gam miten jong demna le kiphinna anei uvin ahi. Aseibe nauva chun, hun kiti jong Assam Kuki chaten thisan in ana hetphah lou chu Lamjathang in eihetsah un. Hun kiti hi anti-Christian festival ahina jong aum jeh a, Manipur government le Hindu ten support apeh u ahin, hichu Lamjathang in amat phah lou, ajo tah le, ipi ham, ajo tah le chomkhat jou le Kali maiya amite Thadou ho abohkhuppi na ding festival chu ahung hin ahi. Hiche hun kiti a kon ichan ham Assam Kuki te kah a lungthim kimat louna ahung um tan, aban chu ikisah lal lou hel diu, chamna palai natoh tong din Eden hon a gul Lamjathang mela kilang chun alamkai a Imphal Kuki chate le, ipi ham, Imphal Kuki chate lut ngam lou helna thina phaicham chu agul thaneina mangcha hi ana vahlutpin ahi. Hichun Assam gam a Kuki chate lungthim nasatah a asunan, hijongle eiho kah boilouna teidin nam lamkai jousen pan alan, aphachom dih louvin tun thina gei ipha tauvin. Koijin eithau ham? Eden hon a gul mihem kisuh lungthim ma lhalut pa chun eithau ahi tin Assam miten demna nasatah abol uvin. Tun Assam gam a Kuki chate kah boina hi koin asemphat ding ham? Asemphat ding aumpoi. Eiho kihoutoh a ikisemphat ding bou ahi tin alang alang a boina asosang jing tan ahi. Chujongle, hiche chungchang a Pu Nehkam kithana chungchang a athat ho jouse jong hi Karbi Anglong Police hon matna anei uvin. Hiche athat ho hi akhatna Samson Kuki ahin, Jangpu Hangsing ahin, Mangneo Sitlhou ahin, Thangmoi Hmar ahin, Kakap Lenthang ahin. Chuteng tahle amaho chang hi Pu Nehkam that ho ahi tin akiseiyin, akisei bena chun, hiche mi gup, ahilouva le hiche mi that ho hi mi gup ati jiuvin, ahin photo le lim dang dang ho ivetna le mi nga bouvin akimu jin. Hiche jeh a hi amat ho lah a hi mi khat hi amat jou lou ahi dem ti jong hi mi tampin ngaidan anei in ahi. Hitoh kilhon a eihon tuni kho a ihet diu chu ipi ham tia le hin, Pu Nehkam kithana chungchang a hin mi tampi a demna thuphon abol jong aumin, mi tampi in athat ho demna abol in, mi tampin athat ho jong support abol in, aneh dinga lom aneh ahi atiuvin. Konkhat in hiche sopi le sopi kah thil kibol hi adihpoi tia lhasetah a demna, alang alang a kidemtona ahung umdoh in. Chuteng tah jongle hiche ama thina jeh a hin phai sunga phat tumasang ima ahung viral Mister Lamjathang le aloi ho thu jong athah ben ahung khoudoh kit in. Hiche ahung khoudoh toh kilhon in Thadou versus Kuki, Kuki versus Thadou kiti jong chu athah ben ahung umdoh thei kit in. Chuteng tahle Meitei te toh ichan a kikhotjopna um ham? Chuteng tahle eimi society sunga hi Meitei te toh kikhotjop hi mihem ijat um am ti jong athah ben hetdohna aumin. Organization khat le khat kikah a kiboina ahung umin. Maban hinkho a jong hi athi amang ding jong hi mi ijat ham khat pi aumsa ahi tin jong hetdoh in, chuteng tahle hiche thu iseinau jong ahin, imakho dinmun hi athah ben eigeldoh sauvin. Pohnat umtah ichennau gamsunga hitobang eiho le eiho kikah a um jing hi monna gam ahipon, igamsung hi nunao chapang ding ahahsa lheh jengin. Athah ben geldoh utin eihon jong. Athah beh a kingailutna kilungsetna itile iboldoh diu ham? Ipi dia kichang ngailut kivahchoi hi um jing hitam? Kihoithosahna um jing hitam? Pohnat um lheh jengin ahi. Tuni chanin isopipau Pu Nehkam jong alung akimu naipon. Hiche ama thina chungchang iseinau hichan chu hintin, neokhat thu le la ahung um dungjuiya houlimna ihin nei kit diu hintin, angai jouse Pathen in phattheina boh tauhen.